Норуоттар иккардыларынааҕы төрөөбүт тыл күнүгэр аналлаах тэрээһин салҕанар. Бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр Эбэҥки тылын күнэ буолан, оҕолор хоһоон ааҕытыгар күрэхтэстилэр, тылы үөрэтии саҥа программатын билиһиннэрдилэр. Тэрээһиҥҥэ биһиги корреспондеммыт сылдьан эбэҥки тылын тарҕатыы билиҥҥи туругун ырытан көрдө. Чыкты. Хокто загадом чыкты балдычан, гүжөй чыктыкан аяма бичи. Суол кытыытыгар үүммүт кэрэчээн сибэкки туһунан хоһоону ааҕаат Саша Исакова тута өйүгэр хатаабыта. Онтон кини балта Вика сыыдам сырыылаах табыйар табаны хоһоонунан уруйдуур буоллаҕына, ийэлэрэ таҥас-сап тигэн кыргыттарын конкурска бэлэмнээбит. Баскыһыанньа аайы уроктарга сылдьабыт. Кружок эвенкийского языка буолар. Иванна Павловна Габышева учууталбыт. Эбэҥки тылыгар аналлаах хоһоон түһүлгэтигэр элбэх оҕо Дьокуускай куорат 36 нүөмэрдээх оскуолатыттан кытынна. Тоҕо диэтэр ити үөрэх кыһата эбээн уонна эбэҥки тылын анаан үөрэтэр Уһук Илин уокурукка соҕотох оскуоланан буолар. Маны тэҥэ Дьокуускайга баҕалаах дьону өрөбүл аайы Белинский уулусса 44 нүөмэрдээх дьиэтигэр эбэҥки тылыгар үөрэтэллэр. Куоракка билээччилэр аҕыйахтар, почти суохтар диэххэ. Бу биһиэхэ билигин бу кырдьаҕастартан Вера Александровна Дудкина, Киригаева Галина Степановна, дьэ кинилэр билэллэр. Ону мероприятие эҥин ыытаммыт эҥин оҕолорго хотя бы маннык интерес биэриэтибит диэн саныыбын мин. Тылы үөрэтиигэ араас тэрээһини таһынан аныгы ньыманы таба туһаныы балай эмэ көдьүүстээх. Холобура, оҕолорго аналлаах эбэҥки тылын үөрэтии программата 22 дьарыктан таҥыллыбыт. Өссө үһүйээннэри, номохтору киллэрэн, ситэрэн биэрбиттэр. Эбиитин караоке сыһыарыылаах. Онон эбэҥки тылын олох билбэт да киһи бу программанан сирдэтинэн тылы үөрэтиэн, өссө ааһа түһэн оҕолору уһуйуон сөп. За время обучения, которое будет длиться, наверное, ну, от 3 месяцев до полугода, ребенок усвоит довольно большой языковой пласт, и потом ему будет гораздо легче перейти к грамматике. Оҕолорго аналлаах программа сүрүн барылын оҥорууга сыл аҥара барбыт. Аны саас толору ситэрэн уһуйааннарга, оскуолаларга тарҕатыахтара. Уонна өссө английскай көрүҥүн таһаарар былааннаахтар. Икки көрдөөх хаас туһунан нуучча норуотун ырыата аны эбэҥкилии дьиэрэйэр. Педагогическай институтка былырыыҥҥыттан ыла хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын үөрэтэр салаа арыллан, билигин холбоон 15 ыччат үөрэнэр. Бүгүн студеннар эбэҥки остуоруйатынан куукуланан спектаклы оонньоон болҕомтону тартылар. Хаһан да маннык спектакльга кытталыкпын чуй баа диэн наһаа оҕолор иһин хэргээн көрүөхтэрэ хаан. Действиялартан көрөн эбэҥки тылын билбэт да буоллахтарына бэйэлэрэ өйдүөхтэрэ диэн. Умнуллан эрэр эбэҥки тылын сөргүтүүгэ ити курдук араас хабааннаах үлэ баран таах халтайга хаалбатар ханнык. Тоҕо диэтэр республикаҕа билигин 18 тыһыынча эбэҥки олорор буоллаҕына, итинтэн быһа барыллаан 8 эрэ бырыһыана төрүт тылынан холкутук кэпсэтэр, саҥарар. Екатерина Мосова, Семен Афанасьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.